Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, salam sejahtera. Baiklah uh, untuk kali ini eh kita akan sambung uh, chapter yang seterusnya chapter 7 by the topic of rotation of rigid body eh putaran jasad tegar eh rigid body ni bermaksud jasad tegar. Alright so for this topic eh uh, we will cover 7.1 eh, rotational kinematics over here. So at the end of this topic student should be able to define and use Okay, maksudnya awak kena tahu state balik lah. Maksud eh, define. And then use, maksudnya kita akan gunakan persamaan. Use the equation lah. For angular displacement. So, angular displacement ni adalah uh, sesaran bersudut lah. Angular. Average angular velocity. Okay, we have instantaneous angular velocity. Average angular acceleration and instantaneous angular acceleration. Alright so the first one eh uh, terms yang you all kena tahu adalah berkenaan dengan angular displacement eh uh. this one angular displacement so the symbol is theta right so the definition is angular displacement is the angle through which a rigid object rotates about a fixed axis okay so kalau you tengok dekat sini eh uh, kita ada satu object example we have a disc so this ni we refer as a rigid body maksud rigid body jasad tegak, dia tidak berubah bentuk so dia stay dengan bentuk yang samalah Right, so dia punya figure And then dia the rotates Dia berpusing dekat sini Okay, and then you akan nampak dekat sini We have uh, This one is S uh, saya besarkan sini S Okay, S ni kita boleh panggil dia sebagai uh, Art length Maksudnya dia punya jarak lengkung kat sini Alright, so you have radius R over here So this one R, radius, je jari And then this one is theta lah uh, This one yang kita sebutkan sebagai uh, Dia punya Angular displacement tadi Right, so yang ini pun kita ada belajar dalam chapter 6 before this uh, by the topic of circular motion. Right, so equation ni adalah S equal to R theta. So S ni kalau dia dapat dalam meter, R dalam meter, theta ni dia mesti dalam radian. Itu untuk dia punya SI unit. Okay, and then untuk dia punya direction eh, arah eh, arah putaran eh. Ini maksud arah putaran. Okay, kalau anti-clockwise, okay, you akan dapat positif dia punya sign dia. Right, so kalau clockwise dia akan dapat negatif. Okey, anti clockwise ni arah lawan jam, clockwise ni arah jam. Baiklah, seterusnya uh, untuk contoh eh, contoh uh, rotational kinematics eh. Contoh soalan yang boleh ditanyalah. Example this one, okey, soalan based on angular displacement kat sini dia kata ada two communication satellites are put into an orbit whose radius is r equal to 4.23 times 10 power 7 meter and then the orbit is in the plane of the equator. So, the orbit lah. Orbit ni maksudnya dia mengelilingi bumi kat sini. Okay. And then, two adjacent satellite have an angular separation of theta equal to 2 degree. Maksudnya, antara dua berturutan, eh, satelit berturutan ni, dia punya jarak theta dia dekat sini. Right. So, theta ni adalah 2 degree. Dia bagi dalam bentuk darjah degree. Eh. Okay. Soalan dia minta find the arc length. So, dia nak cari S. This one. Right. And then, dia bagi uh, find the arc length Okay, that separate the satellite Right, so the first part is Okay, kita punya theta ni kita kena tukar dulu kepada bentuk radian So example over here eh Kalau you tak nampak, tak faham yang ni Okay, saya tunjuk balik lah Right, theta 2 degree ni bermaksud 2 degree Okay, you kena times berapa Okay, untuk convert unit eh we have a 2 pi radian. 2 pi radian ni maksudnya untuk satu putaran lengkap sama dengan berapa darjah? 360 degree. So, kita boleh guna conversion factor kat sini. Jadi, bila you nak potong untuk degree eh. So, degree over here. So, degree mesti dekat bawah. So, 360 must be below kat bawah ni. Okay, above ni kita akan ada 2 pi radian. So, 2 times 2 pi, you get 4 pi. Okay, 4 pi you divide with 360. Then you get answer is 0.0349 radian. Okay, so after you get you punya nilai theta ni, this one is theta eh, right, barulah kita boleh cari dia punya arc length, S ni. So, you put dia punya radius, okay, yang ni radius dalam meter, 4.23 times 10 power of 7, okay, 7 tak nampak, maafkan saya, okay. And then, you times with you punya uh, theta, 0.0349. Then, you get your arc length, 1.48 times 10 power of 6 meter. So, this one you boleh check back dalam you punya notes yang saya dah beri dalam Google Classroom. Okay, jadi kita teruskan dengan uh, definition yang seterusnya. We have average angular velocity. So keep in mind, you can ingat dia punya definition. So over here dia kata average angular velocity, omega average. So the definition is average angular velocity is defined as the angular displacement, okay, theta, divided by the elapsed time during which the displacement occur. Right? So normally ya, eh, uh, angular velocity. Okay. Sebelum ni you belajar dalam gerakan garis lurus linear motion. Okay, yang ini gerakan dia berputar. Right, so kalau rotational ni, terms dia ada tambahan dekat sini. Istilah angular ni kalau you tengok. Okay, normally kita pakai velocity V. Ataupun kita pakai U lah. So, V ni untuk final velocity. U for initial velocity. Cuma this one dia akan pakai istilah dia omega. And then this one is for average lah. Average angular velocity yang you kena tahu define. Okay, uh, so, yang ini pula omega average ni, dia bagi rumus dia delta theta over delta t. Kalau kita belajar linear motion, velocity, rumus dia apa dia? S over t. benda yang hampir sama, cuma ini gerakan garis lurus, linear. This one dalam bentuk rotational. So, kalau yang linear kita pakai unit dia meter per second, this one we change into radian per second. Okay? So, the first part you kena tahu dia punya definition and then penggunaan rumus kat sini seterusnya pula untuk the next uh, terms we have instantaneous angular velocity right so definition dia different eh dengan yang sebelum ni average angular velocity so this one instantaneous angular velocity is defined as the limit of the average angular speed omega average over here as the time interval delta t approach zero right so they're given by this symbol Okay so we have limit delta t approaching 0 so delta theta over delta t the same unit lah omega is radian per second and then over here dia kata sini if a rotating object has a constant angular velocity so the instantaneous value and the average value are the same maksudnya kalau nilai dia constant tak berubah instantaneous velocity tadi tu dengan average velocity ni nilai dia orang sama Okay eh baiklah seterusnya kita akan go through untuk example of average angular velocity omega average ni. Right, so the question is a gymnast on a high bar swings through two revolution. So gymnast ni dia berpusing dua kali putaran in a time of 1.90 second dalam masa 1.90 saat lah. So dia punya rotation tu quite uh, fast lah, laju lah. Okay, dua putaran dalam masa kurang daripada dua saat. Okay, and then find the average angular velocity in radian per second of the gymnast. Okay, so alam tak cari omega average. Right, so over here, the first part is, okay, kita kena tahu. Two revolution ni, How many radians? Okay, sebab kita tahu dah. One revolution equal to how many? 2 pi radian. Right? So, if two revolution we have, you kena dapat dengan dua lah. So, that's why dia dapat 4 pi radian. And then, you masukkan dalam equation omega average equal to theta final. This one is theta final minus theta initial over T final minus T initial. Alright, so dia punya starting eh. Okay, that gymnast dia akan bergerak lah. Okay, so theta final dia mesti zero. So apa lepas dia pusing tu dia akan berhenti. So the minus with theta initial is k. Okay. Yang ini kita akan masukkan apa? 4 pi lah. Yang ini. So over dengan t final minus t initial. Okay, sudah so, dalam masa you dah minus you get 1.90. So you punya jawapan akan dapat negative over here. Negative 6.63 radian per second. So why negative? Sebab final minus initial tadi. Okay, so for the next uh, definition is for average angular acceleration Okey. sebelum ni pun you kena pernah belajar dalam uh, gerakan garis lurus, linear motion we have A, e. A e is acceleration betul, Okey dan unit is in MS negative 2, so this one untuk uh, rotational kinematics ni we have acceleration also, tapi nama dia kita tukarlah, dia jadi angular acceleration, so this one untuk definition average angular acceleration, yang ini, this one kita panggil simbol ni sebagai alpha so this one is alpha average And then uh, definition, eh, average angular acceleration is defined as the change in its angular velocity, delta w, divided by elapsed time. So this one we have the equation lah. Alpha average equal to omega final minus omega initial over time final minus time initial. Ataupun you boleh tulis sebagai delta omega over delta t. And then the unit is, okay, kalau yang linear motion you pakai ms relative 2, this one we change into radian per second. So we have a uh, instantaneous, eh, instantaneous angular acceleration alpha. Okay, untuk the next definition. So the definition is instantaneous angular acceleration is defined as the limit of the average angular acceleration alpha average at the time interval delta t approach zero. So ini dia ambil daripada simbol kat sini lah. So limit delta time delta t eh approaching zero. Okay, and then the unit is also radian per second squared. Next, eh, uh, I will go through example of average angular acceleration. Ni contoh soalan untuk average angular acceleration lah. Okay, so over here we have the fan blades are rotating with an angular velocity of 110 radian per second. So, ini adalah omega. Maksudnya, blade tu, kipas. Okay, kipas tu bilah dia tu sedang berputar pada 110 radian per second. Okay, and then as the plane take off, Okay, the angular velocity of the blade reach 330 radian per second. So, sekarang ni dia tambah kelajuan dia, omega dia, jadi 330 radian per second in a time of 14 second dalam masa 14 saat lah. Okay, so the question is find the average angular acceleration. Maksudnya, uh, bila uh, kipas dia tu, fan blade tu, dia rotating tu dia sedang memecut sebab dia makin lama makin laju. Okay, soalan dia minta cari uh, alpha average. So, over here we have alpha average equal to omega final minus omega initial over... Time final over minus time initial. So, we put over here. Negative 330 minus. Okay, this one negative 110. Okay. And then, over 40 lah. So, jawapan you akan dapat negative 16 radian per second squared. Yang eh, ini kuasa 2 lah kat sini. Okay. And then, dia kata Y. Omega initial, omega final and alpha are negative. Okay. Kenapa kita letakkan negative kat sini? right so untuk rotating eh okey maksudnya untuk rotate kipas tu blade tu okey dia ikut arah jam okey clockwise okey so bila clockwise normally kita akan dapat dia punya direction is in negative tapi kalau anti clockwise ataupun counter clockwise dia punya direction tu kita akan pakai positif